Aujourd'hui, notre prière doit être sous-tendue par le psaume 103. Et ce psaume nous invite à louer le Seigneur. Que tout notre être loue le Seigneur. Alors, ce cantique commence par une parole merveilleuse. Que tout mon être loue l'Éternel, sans oublier aucun de ses bienfaits. Cette louange célèbre la grâce de Dieu qui pardonne et restaure le pécheur repentant. Le psalmiste, quant à lui, en a éprouvé les effets de cette grâce divine. Cet hymne de louange nous invite à la reconnaissance au Dieu créateur, dont la sainteté est son caractère. Dieu mérite notre reconnaissance car il est compatissant à notre état de déchéance. Il est miséricordieux car il est toujours prêt à pardonner celui qui se détourne de son péché. À cause de sa grâce infinie, notre Dieu inspire adoration, une adoration reconnaissante par tous ses bienfaits. Aussi Dieu nous comble-t-il de bonheur ici-bas, d'où nous avons à le bénir de tout temps. Les bienfaits énumérés dans ce cantique sont tous spirituels, car c'est là que se révèle la bonté essentielle du Seigneur par le pardon des péchés et la délivrance de toutes sortes. Ce cantique est une proclamation de la grâce divine dans toute sa richesse, car le message qu'il contient a le germe de l'Évangile, la bonne nouvelle incarnée par le salut en Jésus-Christ. Ce message est donc un évangile anticipé qui trouve sa racine dans la vision de Moïse en Horeb. Le psalmiste en éprouve lui-même les effets de cette grâce qu'il voit présider aux origines et à l'histoire de son peuple. Il la contemple. L'homme passe, mais la grâce subsiste à toujours. L'univers tout entier ne vit que par la grâce de Dieu. Aussi le psalmiste invite-t-il tous les êtres créés à se joindre à lui pour bénir le Seigneur, c'est-à-dire à ouvrir notre cœur à l'adoration reconnaissante pour tous les bienfaits de notre Dieu. Alors il y a deux paroles importantes à retenir dans ce psaume. Que mon être loue le Seigneur. Que les créatures célestes et toutes les autres louent le Seigneur. Alors, toutes les créatures sont donc invitées à louer le Dieu créateur. À présent, prions le psaume selon les paroles de la Bible des communautés chrétiennes ou Bible des peuples. Prions donc le psaume 103. Mon âme bénit le Seigneur, que tout en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit le Seigneur et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne tes fautes, lui qui te guérit de toute maladie, lui qui retient ta vie quand la mort te réclame et te laisse parler de sa grâce, de sa tendresse. Il remplit de ses bienfaits ton existence et renouvelle comme à l'aigle ta jeunesse. Le Seigneur intervient pour la justice. Il rend à tous les opprimés leur dû. Il a révélé à Moïse ses voies. Les enfants d'Israël ont vu ses exploits. Le Seigneur est tendresse et compatissant, lent à la colère, riche en grâce. S'il dispute, ce ne sera pas sans fin. S'il garde rancune, cela n'aura qu'un temps. Il ne nous traite pas à la mesure de nos péchés,
Il ne réclame pas ce que méritent nos fautes. Vois la hauteur des cieux par-dessus la terre. Aussi haute est sa bonté, elle couvre ceux qui le craignent. Vois quelque distance de l'Orient à l'Occident. C'est la distance qu'il met entre nos fautes et nous. La tendresse d'un père pour ses pères, pour ses enfants, voulais-je dire, c'est la tendresse du Seigneur pour ceux qui le craignent. La tendresse d'un père pour ses enfants, c'est la tendresse du Seigneur pour ceux qui le craignent. Lui sait de quoi nous sommes faits et n'oublie pas que nous sommes poussière. L'homme de terre, ses jours sont comme l'herbe, il donne sa fleur comme la fleur des champs. Qu'un souffle passe sur lui, il n'est plus. Son coin de terre ne le reverra plus. Mais la grâce du Seigneur, depuis toujours et pour toujours, est sur ceux qui le craignent. Il défendra jusqu'aux enfants de leurs enfants, s'ils gardent son alliance, s'ils pensent à mettre en œuvre ses consignes. Le Seigneur a déjà son trône dans les cieux, il règne. Il a pouvoir sur tout. Bénissez le Seigneur, vous ses anges, ses gardes puissants, vous qui accomplissez ses ordres, dès que résonnent ses paroles. Bénissez le Seigneur, toutes ses armées, ses serviteurs, au service de ses volontés. Bénissez le Seigneur, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux où s'exerce sa puissance. Toi aussi, mon âme, bénis le Seigneur. Oui, que mon âme bénisse le Seigneur en tout temps et en toutes circonstances. L'être humain que je suis, créé à ton image, à ta ressemblance, Seigneur, je dois mon existence à toi, le Créateur. Je suis tenu de te rendre grâce sans discontinu, mais aussi de marcher sous ta dépendance pour bénéficier de tes bienfaits. La foi au Christ Sauveur et la fidélité au Seigneur restent les conditions d'accès au royaume de Dieu. Laisse que je demeure fidèle à toi, Seigneur. Sois béni, sois exalté, dans le nom de Jésus-Christ. Amen.